pab peb os, tej hnub koj mus koj mam pab koj hos. Koj tuaj pab neb os. Koj mam pab koj no, koj pab peb os. Yog no koj tuaj pab neb, lwm hnub mus tod rau mas pab niam tais tod. Nplej muaj hnab tiag tiag yom cov no na. Cov no, cov nplej liab vas yog. Yam no yam, zoo tshaj li ne. Yam nplej es nws muaj hnab li no hab koj ntsia cov hnab nplej nws zoo no mas nws ntaus hab los nplej ne. Cov no puas yog lawv cov hais tias lai npab za no? Npab za no. Es lawv npab za yog lai nplej liab no muaj ob yam, ib yam qab ib yam tsis qab no ne. Paub yam qab. Lawv tias muaj ob yam, ib yam qab ib yam tsis qab no. Kuv ua yog yam qab uas tsuav los nplej yom. Ua cas twb muaj muaj hnab ne cas ho ntaus tsis los nplej? Luam mas ho los ntsiab dua. Twb tsis los nplej los twb los ntsiab hab ces. Los nplej tsawg tsawg los txhuv ntau ntau ne yom. Ob tso tod ces tsis paub tias quaj ne. Qhuav tus. Es Suab, koj yog lawv me nyuam lawm? Koj lawv tsauv lawm. Tsis pom, niam hlob Qhua hu tej tham muaj phaj vuag tham muaj niam hlob. Ob peb los tuaj li mas. Ob peb qhov tuaj li ne yom. Niam hlob. Koj tsis hu niam hlob los ob peb no cov niam tsis paub hu hab. Yog mog ces thaum nyuam qhuav los ces hu phauj, los los laus ces hu niam hlob. Koj qhuav ne koj yog ib phaj los tsis yog na? Yog li koj mas koj lawm twb lawm phauj. Tab twb txhob paub hu li, tuaj txog ntawm nej no ces kuv hu niam tais tag nrho. Tuaj pem tuaj xwb ne. Twb tsis yog ib zaug, twb tuaj ob zaug. Tuaj ib zaug thaum uas nej tua qaib sam thiab. Peb hais tho pob kws ib kob dua txiv neej. Yog li no ces nej twb lawv phaj ces hu koj tus phauj yom. Hu cas los peb tau. Tsis tshua pom qab hu koj thiab, li hais koj yuav hu ua niam laus los cas hu ua cas nkaus pheej tsis tshua paub thiab. Ces yus pheej tshua pom qab hu li ces ib leeg nyob ib teb chaws tsis paub tias lawv ua li cas li. Ces muab lawm yog nej lawv ib pham no ces hu kiag koj phauj xwb. Ua li, ib yam qhua wb tham tham pem wb tseem hais saib lub ntuj no tsim wb los sib ntsib, ib leeg nyob teb chaws tab cas tuaj mus ua noj sib ntsib ua ke ces mus nyob ua ke mam li. Thaum ub txiv hab uas qhua txiv lawv mas qhua txiv yeej tuaj tuaj pem peb tuaj tuaj mus yos lawv yeej sib paub tab peb cov me nyuam thaj paub ne. Wb twb sib paub no, wb mus pem peb sib tham sib tham ces lawv cov laus lawv mam li hais tias lawv twb paub tab lawv tsis paub cov me nyuam. Cov kuv yog ib pham no ces hu kiag phauj rau xwb, lwm zaus tuaj hab pom qab hu koj, pom koj tsis tias xwb koj koj kuv kuv tsis paub hu li cov yog hu no koj hu ua tais tiam sis mas kuj tsis pom qab hu koj li cas hu ua tais los. Cas nkaus tsov tes puas yog thiab. Twb thaj paub yeej paub tias yog muaj ub Hmoob Loob Tab no ces yeej hu tais. Yus kwv yeej hu, yog no paub ces hu kiag phauj. Wb mus peb kev phem phem kev deb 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 ces qhua hais tias, tuaj teb niag paj hlwb ko tsis yog tsawg li, ua cas yuav xav tau siv es yuav tuaj mus ua noj deb tag npaum li ko. Phoj xis no neb nyob phoj xis ces mus lawm thiab es cia tshuav neb nyob nej. Ces wb nyob wb ob niag wb thab, wb tsis tshua khaj ces wb nyob niag tsuam. Tus niag txiv hlub yus, yus xav rov qab mus thiab, tau tus niag txiv ces nkaus ces tsis tshua xav rov qab mus. Tsis xav mus li, xav tias mus los tsam zoo yam li qub ces. Koj tsis nqa nkas tais, cov tias tuaj twb tsis nco qab nqa nkas tais pem hnab tuaj. Ua cas ob tug ntev ua luaj no ne, kev tod tuaj phem deb deb cas ne? Deb rau txog no. Nram lub pas dej. Ntshai lem txoj kev mus nram pas dej tuaj sab tim no. Nyob zoo na, hnub no kuv tuaj mus nrog cov dab laug lawv hlais nplej na. Coj nej txhua leej txhua tus cov me phooj ywg saum YouTube no, nrog peb mus hlais nplej na, kuv ces lam tuaj sawv, tuaj sawv thaij lawv hlais nplej. Cov no cov tis nyab thiab cov dab laug tab sis yog cov dab laug kwv tij yog peb ib lub xeem es lawv nyob lawv ib teb chaws, peb nyob peb ib teb chaws, sawv daws tuaj nyob, kuv tuaj nyob nram nroog no ces kuv tuaj paub lawv ces hnub no lawv hlais nplej ces lawv hu tias kom tuaj nrog lawv hlais nplej no ces wb tuaj nrog lawv hlais nplej na. Tuaj hlais nplej ces kuv coj nej los mus saib lawv cov nplej. Cov nplej no lawv tias lais Npab Zas, lais Npab Zas tab mas yog cov nplej liab es noj qab qab. Wb liag tsis paub tuaj ces wb sawv saib nej hlais xwb tis nyab lauj. Tshav ntuj los peb hlais tav su cov tom no npam las nplooj qhuav tag ib qho. Hab kwv sib dua. Nej puas nphoo chiv li tis nyab? Nphoo ib tom los nphoo ob tom li na? Nphoo kom tsw tsw me ceev. Ob cim tej seb kom yuav nphoo chiv, nphoo chiv seb kom los noj. Koj yuav maiv luaj, yuav maiv luaj teb yog. Cov no qaug no koj yam luaj, thab txhais siab no thab luaj. Peb mus saib nplej na, nplej muaj hnab tiag tiag li cov phooj ywg na. Cov nplej no mas muaj hnab thiab. Nab liab ploog li no xwb ntaus ntxim nyog tau nplej tshaj plaws li na. Zoo qaug tag li thiab. Hnub no lawv kuj tuaj ob peb leeg coob coob. Ob niag tsov tom no cas ntev luaj ne. Muaj hnab kawg kiag. Zoo nkauj. Lawv cov nplej no mas tsis yog hlais ib yam li peb hlais, hlais ti ti hauv paus ntev ntev. Hlais saum lub ntsis hnab ib nrab, ib nrab yuav ti saum lub ntsis hnab. Muaj hnab zoo nkauj kawg li no li qhov nej pom no na. Kuv ces nkawd tsis paub nqa liag tuaj ces kuv sawv ntsug thiab, sawv es nyob, sawv es nyob saib lawv hlais nplej xwb na.